أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: kelakuan mereka yang salah ini ialah disebabkan mereka jahil tentang dunia ini. Mereka tidak tahu bahawa dunia ini adalah tempat ujian, tempat berusaha, tempat bersakit, dan tempat bersusah payah. Dunia ini ibarat dua lapis rasa. Di luarnya rasa pahit dan di dalamnya rasa manis. Makan yang pahit itu dulu, barulah dapat rasa yang manis. Seseorang itu hendaklah rasa yang pahit itu dulu sebelum dapat merasai yang manis. Bersabarlah memakan yang pahit itu dulu supaya dapat yang manisnya. Oleh itu, barang siapa bersabar dengan ujian-ujian dunia ini, akan berhak mendapat hasil dan ganjaran yang baik dan bagus. Ibarat orang makan gaji, kerja dulu baru dapat gaji. Lapisan yang pahit itu perlu dihabiskan, barulah dapat merasa lapisan yang manis pula. Oleh yang demikian, apabila si hamba itu patuh kepada Allah, melakukan yang disuruhnya dan meninggalkan yang dilarangnya, bertawakal bulat kepadanya, menurut takdirnya, dan bila ia telah memakan yang pahit, menghapuskan hawa nafsu keiblisannya, dan menghancurkan matlamat dan kehendak ego, yakni dirinya, maka Allah akan memberinya kehidupan yang baru dan kehidupan yang baik, kebahagiaan, keselamatan, kemuliaan, dan Allah akan memeliharanya dan memberi perlindungan kepadanya. Si hamba itu pun jadilah seperti bayi yang disusui oleh ibunya, yaitu bayi itu tidak perlu lagi mencari makan, ibunya yang memberinya makan. Allah akan beri ia rezeki tanpa bersusah payah dan berusaha keras di dunia ini dan juga di akhirat kelak. Si hamba janganlah menyangka yang ia tidak diuji dan kurniaan yang diterimanya itu akan berkekalan. Perlulah si hamba bersyukur dan menyerahkan dirinya kepada Allah semata. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, yang maksudnya lebih kurang, keseronokan dunia ini adalah perkara yang merosakkan. Oleh itu, pertahankan diri kamu darinya dengan bersyukur. Syukur terhadap kurniaan kekayaan itu ialah dengan menyedari dan mengatakan kepada diri sendiri bahawa kurniaan itu ialah kepunyaan Allah yang dipinjamkannya dan diamanahkannya kepada kita.
Kita tidak punya apa-apa melainkan Allah yang mempunyai segala-galanya. Janganlah dalam perkara harta benda itu kita melampaui batasan-batasan yang ditentukan Allah. Dan gunakan harta benda itu menurut kehendak Allah. Berilah zakat dan sedekah. Tolonglah orang-orang yang miskin papa, orang-orang dalam kesusahan, dan beri nafkah kepada tanggungan-tanggungan kita. Inilah bersyukur terhadap kurniaan kekayaan harta benda dari Allah itu. Bersyukur terhadap anggota-anggota badan yang diberi Allah itu ialah dengan menggunakan badan itu untuk mematuhi perintah Allah, mematuhi perintah-perintah Allah, dan meninggalkan larangannya, dan jangan melakukan dosa dan maksiat. Okey, kita sambung syarahan yang ke-45. Kita berbincang sudah kemarin kita tidak kelas. Kemarin dulu, selain daripada sinopsis syarahan yang ke-45 ini, kita telah pun berbincang tentang hak. Hak Allah sebagai Khalik dan hak kita sebagai makhluk. Nah, secara tidak langsung daripada paragraf yang kedua. Paragraf kedua syarahan yang ke-45. Nah, kita berbincang tentang hak Allah. Maka di antara hak Allah Subhanahu wa taala ke atas kita secara ma'ruf ya, secara yang kita kenal. Nah, kita sebut sudah di sana. Allah berkuasa menjatuh atau menaikkan, mengkaya atau memiskinkan, menyenang atau menyusahkan, mengelok atau memburukkan, menghina atau memuliakan, menghidup atau mematikan, bahkan apa saja. Bahkan apa saja artinya segala-galanya adalah hak Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Nah, walaupun begitu, sebaliknya kita juga diberi hak. Nah, hak kita adalah tidak bangga diri, tidak sombong, tidak putus asa, tidak kecewa. Nah, itu sebahagian daripada hak kita. Nah, dengan maksud hak kita adalah menikmati apapun yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hak kita. Hak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, dengan penjelasan ini sekurang-kurangnya kita memahami pertama adalah hak Allah dan hak kita yang pertama-tamanya. Dan yang keduanya ialah bagaimana sepatutnya diri kita bagaimana sepatutnya keadaan diri kita, bagaimana sepatutnya keadaan diri kita berjalan kepada menyempurnakan hak Allah Subhanahu wa taala. Bolehkah? Nah, itu kesimpulan daripada kita belajar kemarin dulu. Jadi jika kita memahami hak Allah Subhanahu wa taala, nah dengan sendirinya menunjukkan kita tidak mempunyai apa-apa hak pun. Itu kan? Kecuali menikmati apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan jalan yang benar. Itu kan? Maka jalan yang benar itu
tertakluk kepada 9 sifat. Tertakluk kepada 9 sifat yang kita sebutkan, sifat rohaniah, iaitu taubat, syukur, zuhud dan sebagainya. Faham ke? Okey. Nah, sekarang kita sambung kata musannif rahimahullah ta'ala. Kelakuan mereka yang salah ini, kelakuan mereka kemarin kita dhabit apa kemarin? Mereka. Kelakuan mereka jenis pertama, okey. Kelakuan mereka jenis pertama yang salah ini. Yang salah ini, apa yang salah? Salah adalah kerana mereka tidak tahu atau tidak kenal atau tidak faham tentang Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu salahnya. Mereka tidak tahu jahil. Nah, itu. Nah, berarti jahil itu satu kesalahan telah disepakati oleh para ulama kita. Nah, jahil itu berarti satu maksiat. Jahil itu berarti satu kesalahan. Ya kan? Nah, dan kesan daripada jahil itu merusakkan hubungan kita dengan Allah, merusakkan hubungan kita dengan agama, merusakkan hubungan kita dengan diri kita sendiri. Nah, kesannya. Jadi sebab itu bilang, kelakuan mereka jenis pertama yang salah ini. Nah, apa yang salahnya? Salahnya ialah rusak hubungan dengan Allah, rusak hubungan dengan agama, rusak hubungan dengan diri sendiri. Lantaran kejahilan itu. Nah, sebab itu kita disuruh supaya jangan jahil. Ya kan? Kemudian para ulama mengukur lagi, membahaskan lagi setakat mana kita perlu tahu, setakat mana kita perlu belajar. Nah, mereka simpulkan fardu ain misalnya. Sekurang-kurangnya fardu ain bilang. Jadi fardu ain adalah had. Fardu ain adalah limitasi. Seseorang perlu belajar. Jelaskah? Nah, itu kalau dia mau belajar untuk dia amalkan dirinya sendiri. Nah, kalau mau mengajar orang lain, tidak cukup dengan fardu ain. Itu kan? Nah, perlu lebih dari itu. Faham tak? Okey. Jadi kelakuan mereka yang salah ini ialah disebabkan mereka jahil. Jahil tentang dunia ini. Jadi sambungan balik. Pertama disebut jahil tentang Allah. Kita belajar sudah kemarin dulu kan. Jahil yang pertama ialah jahil tentang Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita jahil tentang Allah, kita akan jahil tentang agama. Apabila kita jahil tentang agama, kita akan jahil tentang diri kita sendiri. Nah, itu satu sisi ya. Nah, sekarang kita berjumpa yang kedua. Jahil yang kedua adalah jahil tentang dunia ini. Bilang. Nah, dunia ini adalah medium kehidupan. Medium. Tahu tak medium? Medium apa bahasa Melayu kita? Bekas. Medium. Apa bahasa Melayu medium? Yang kita tahu bahasa Melayu pun sebut medium juga. Track. Media. Media kehidupan. Boleh? Boleh faham tak? Kau faham tak makil media kehidupan? Kau mana faham tak? Bahasa Inggeris. Media kehidupan. Media. Sarana. Boleh tak? Sarana kehidupan. Kita tunjuk balik pelajaran-pelajaran yang kita lepas. Nah, ini sarananya.
Ini kehidupan kan? Ini gambaran kehidupan kan? Kehidupan kita berkait dengan Allah, berkait dengan agama, berkait dengan diri kita sendiri. Nah, ini gambarannya. Kan kehidupan itu sarananya adalah dunia. Paham tak? Dunia menjadi sarana dalam kehidupan. Media dalam kehidupan. Boleh paham tak? Boleh? Hakikatnya, kehidupan itu adalah dunia. Dunia itu adalah kehidupan. Boleh faham tak itu? Dengan makna yang berbeza ya. Jangan difaham dunia itu dengan makna sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Itu makna sisi lain. Nah, sekarang kita bercakap tentang kehidupan. Kehidupan kemudian kita sebut dunia. Luas maknanya itu. Yang kita hidup sekarang di dunia kah? Dunia kan? Nah, itu dunia. Berarti tempat kita hidup sekarang itu adalah sarana. Faham kah? Kamu orang belajar sekarang di pondok kita. Nah, pondok kita jadi sarana. Faham tu? Dan nanti kamu orang pulang mengajar bekerja di mana-mana. Nah, tempat kamu orang bekerja itu menjadi sarana. Faham tak? Takut tidak faham kamu orang. Faham tak? Sarana. Jadi, dalam kehidupan dunia yang menjadi sarana, dunia yang menjadi sarana kepada kita ini, maka kita mendapatkan apa saja yang kita mahu. Betul? Kita mencari apa saja yang kita mahu. Apa saja yang kita mahu tercetus daripada keinginan. Daripada keinginan kita. Nampak itu? Nah, kita mau belajar tentang dunia sekarang. Supaya kita tidak jahil. Okey? Jadi, pertama kita perlu faham bahawa dunia itu sarana. Yang kedua, kita perlu faham bahawa sarana itu pinjaman. Jelas kan? Jelas eh? Pertama kita perlu faham, nak boleh tulis bang. Pertama kita perlu faham bahawa dunia itu pertama sarana. Yang kedua sarana itu pinjaman. Dan yang ketiga, hak kita ke atas pinjaman. Hak kita hak ke atas pinjaman. Nah. Tiga tu dulu. Nah, ini kita mau belajar. Jadi kita belajar tentang dunia. Nah, kita belajar dulu dunia itu adalah sarana. Sarana macam kita di pondok ini, bah. Sekarang boleh sebut tadi contohnya. Kamu orang mau belajar, nak belajar di pondok kita. Pondok kita menjadi sarana. Jelas kan? Nah, berarti kita tidak boleh buat sesuka hati kita juga kan? Nah, mau buat suka-suka hati kita. Mau belajar, belajar. Tidak mau belajar, tidak payah belajar. Macam mana tu? Walaupun kita berada di sarana. Tapi kita perlu ikut juga kan? Boleh nampak tak itu? Contoh-contoh sederhana. Mana si Mizi? Tak datang? Berak? Dia dengan abangnya. Siapa? Apa hal? Apa kena mengena dia dengan Yazid? Masya Allah. Itu Walid tak marah, mau jadi nak marah. Suruh dia ikut Yazid. Bilang dia, Walid suruh ikut Yazid. Baru saja cakap tentang syarat. Baru saja cakap tentang sarana.
Nah, dalam sarana itu ada syarat-syaratnya. Nah, dunia itu sarana, maka dalam sarana yang kita duduk sekarang ini ada syaratnya. Jelaskah? Nah, syaratnya terkait apa? Terkait iman, Islam, ihsan. Itu syarat dalam sarana hidup ini. Faham tak? Nah, sekarang si Mizi dia tidak mengikut syarat sarana. Contoh ya, contoh. Tidak mengikut syarat sarana. Nah, sarananya, dalam sarana itu kita perlu ikut syaratnya adalah 3. Iman, Islam, ihsan. Nah. Jelaskah? Nah, kemudian sabit dengan dunia itu juga pinjaman. Selama mana kita berdiri dengan iman, Islam, ihsan, maka pinjaman ini terjaga. Terpelihara. Nah, matamu terpelihara, telingamu terpelihara, nah, seluruh dirimu terpelihara. Paham kah? Terjaga saja. Kenapa terjaga? Kerana kita iman, kita beriman, kita berislam, kita berihsan. Kecuali kita keluar daripada beriman, berislam, berihsan. Nah, itu tidak ada yang terjaga. Rusak semua. Berarti pinjaman, kita belajar sudah tentang pinjaman. Pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita akan turut rusak. Atau merusakkan kita. Betul kan? Okey, yang ketiga, terkait dengan dunia yang kita sebutkan tadi adalah hak ke atas pinjaman itu. Nah, hak ini nanti kita bincang ke depan, sikit lagi saja. Boleh sebut dulu bahawa hak ini adalah syukur. Jelaskah? Okey. Nah, sekarang kita jangan jahil lagi tentang dunia. Orang-orang yang dunia, ahli dunia itu sebenarnya jahil tentang dunia. Nah, apabila mereka jahil tentang dunia, nah, mereka menjadikan dunia itu seperti sarana tanpa syarat. Kan? Mereka menjadikan dunia itu seperti sarana tanpa syarat. Nah, mereka tidak peduli kepada iman, mereka tidak peduli kepada Islam, mereka tidak peduli kepada ihsan. Yang kedua, mereka tidak menyadari bahawa mereka terlibat dengan pinjaman, gitu kan? Nah, rasa milik sendiri saja. Nah, kalau ada harta, nah harta itu milik mutlaknya, milik sendiri. Kan? Semua yang mereka ada, semua yang ada pada diri mereka dianggap sebagai milik mereka sendiri, tanpa menyadarinya bahawa itu adalah pinjaman. Faham tak? Nah, apabila mereka tidak menyadari bahawa itu adalah pinjaman, nah kita bilang tidak menyadari kan, hakikatnya jahil. Nah, mereka tidak menjaganya. Ketika mereka tidak menjaganya, nah itu yang membawa kepada kerusakan. Betul kan? Membawa kepada kerusakan. Okey. Dan yang ketiganya, hak ke atas pinjaman itu, hak kita. Apa yang kau perlu buat atas pinjaman-pinjaman ini semua? Maka jawapannya syukur. Nah, sekarang kita ke depan sikit lagi kita akan memahami makna syukur. Okey? Nah, kita ikut saja dulu kitab. Jadi katanya kelakuan mereka yang salah ini ialah disebabkan mereka jahil tentang dunia ini. Nah, berarti kita jangan jahil tentang dunia. Kita jangan jahil tentang Allah, kita jangan jahil tentang agama, kita jangan jahil tentang diri kita sendiri. Nah, diri kita itulah yang berada di sarana. Diri kita itulah yang sedang berada di sarana. Faham tak, Tul? Nah, kau sedang berada di sarana sekarang. Sarana hidup namanya dunia. Nah, ketika itu, kau perlu mematuhi syarat-syarat berada di sarana itu. Sama saja kan, kalau kau pergi tidur di hotel, nah hotel itu menjadi sarana tidurmu, kau perlu ikut juga syarat hotel kan. Kau mana boleh terajang TV-nya. Kau mana boleh pecahkan pintunya. Kau tidur-tidur saja babakil. Jangan-jangan kau mau kuntau kungfu dalam itu, kau kasih pecah pintu hotel ke apa ke.
Faham tak? Nah, itu contoh. Jelas kah? Mereka tidak tahu bahawa dunia ini adalah tempat ujian. Nah. Mereka tidak tahu bahawa dunia ini adalah tempat ujian. Nah, kenapa mereka tidak tahu? Nah, jawapannya tadi disebut jahil. Jahil tentang sarana. Nah, sekarang kita diberi diberi pencerahan tentang rupa-rupanya sarana yang kita berada ini merupakan tempat ujian. Nah, selain daripada tempat ujian apa lagi? Tempat berusaha. Apa lagi? Tempat bersakit bilangnya. Tempat bersakit dan tempat bersusah payah. Nah, itu bah. Namanya sarana yang kita sedang berada. Tempat ujian, sama ada ujian itu dalam bentuk malapetaka ke, bencana ke, musibah ke. Tempat ujian. Yang kedua, tempat berusaha. Tempat berusaha. Dan yang ketiga, tempat bersakit dan tempat bersusah payah. Jadi Walid rasa tidak perlu Walid kasih huraian-huraian panjang ini. Faham sudah tu? Nah, itu bah. Sarana yang kita sedang berada. Jadi kalau kau duduk di sarana, kau berada di sarana ini, nah, kau tidak melihat apa yang menimpamu, apa yang berlaku itu sebagai ujian. Nah, tidak semestinya malapetaka bencana. Kalau namanya senang, senang itu juga ujian. Kalau namanya kaya, kayanya itu juga namanya ujian. Betul kan? Kalau namanya miskin, miskin pun namanya ujian juga. Apa saja. Dalam arti kata yang lain, ketika kita berada di sarana ini, maka kita berada di dalam ujian. Satu. Yang kedua, tempat berusaha. Ketika kita berada di sarana ini, nah semuanya menuntut kita berusaha. Jika mau ilmu, kau perlu berusaha kepada ilmu. Itu kan? Jika mau menikah, kau perlu berusaha kepada menikah. Kau tunggu saja. Kan? Nyanyi saja bila aku mau menikah, bila aku mau menikah. Bila pun tidak boleh menikah. Itu orang lelaki. Bukan perempuan. Perempuan dia kena tunggu. Faham tak, Fas? Jangan bila aku mau menikah, bila aku mau menikah, kau pun pergi cari juga. Pak. Ha? Berusaha, dalam arti kata yang lain, semua perkara terkait dengan usaha. Dari buruk mau jadi bagus pun usaha. Ya kan? Dari tidak pandai mau kepada pandai pun usaha. Daripada lapar kepada kenyang pun usaha. Gitu kan? Nah, semua terkait dengan usaha. Nah, ini nanti kita bahas sudah sebenarnya dalam ikhtiar. Dalam bab milik Allah adalah izin, milik kita adalah ikhtiar. Gitu kan? Okey. Kemudian katanya tempat bersakit. Nah, bersakit di sini mempunyai maksud yang macam-macam ya. Tapi lebih tepat kita katakan tempat menderita. Mungkin menderita, begitu kan? Nah, perkataan selanjutnya tempat bersusah payah. Tadi ada orang datang jumpa dengan walid doktor itu dia. Nah, dia pun bincang-bincang dengan walid tentang apa ya? Tentang sakit spiritual, konsep sakit spiritual. Nah, walid kasih penjelasan dengan dia. Punca sakit spiritual adalah berbimbang. Nah, berbimbang. Faham tak? Belajar sudah kita berbimbang kan? Nah, kebimbangan yang berlebihan itu punca sakit spiritual. Sakit kerohanian. Nah, berbimbang yang berlebihan, yang tidak sesuai atau yang tidak sepatutnya kita berbimbang. Nah, ini punca kepada sakit spiritual. Boleh berbincang dengan dia, nah dia setuju. Dan kita belajar tentang berbimbang. Kan?
Kadang-kadang manusia ni berbimbang. Sesuatu yang tidak patut dia bimbang. Nah, bermula daripada dia berbimbang, dia sudah menyerapkan sakit dalam dirinya. Betul kan? Nah, contoh, seorang isteri baru menikah, hari-hari tengok telefon suaminya. Hari-hari dia tengok telefon suaminya. Takut-takut suaminya ada perempuan lain, kan? Nah, sejak dia tengok telefon itu, dia sudah memasukkan sakit di dalam dirinya. Faham tak? Dia telah memasukkan sakit di dalam rasa dan perasaannya. Faham tak? Itu contoh. Nah, kamu orang belum sampai part itu belajar. Saya boleh sebut dulu. Okey. Jadi itu maksudnya. Tempat bersakit. Itu penjelasan tentang bersakit. Nah, selain daripada sakit, kemudian datang sakit itu, sakit ini, kencing manis, darah tinggi, sakit jantung, bla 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 bla. Nah, semua ini ada kaitan dengan kita punya cara hidup kita sendiri. Ya kan? Nah, sakit jantung ada kaitan dengan pemakanan kita, Pak. Sakit itu, sakit apa? Macam-macam sakit. Kan? Kencing manis, nah, ada kaitan dengan pemakanan kita juga. Apa lagi? Cedera, luka sana, luka sini. Ada kaitan dengan tingkah laku kita juga, kan? Nah, kita jenis gopoh gapah dan sebagainya. Cedera sana, luka sini. Faham tak? Jadi memang tempat bersakit. Nah, Walid mau jelaskan tempat bersakit itu. Dan tempat bersusah payah. Nah, ini satu hal yang boleh difahami sudah. Perlu bersusah payah. Apabila ada berusaha, berarti ada bersusah payah di sana. Jadi kita perlu bersusah payah begitu, perlu bersusah payah begini. Mau dapatkan bini seorang pun bersusah payah sampai Sarawak sana, kan. Bukan senang betul. Tidak apa, Bang Arif, kami kasih kau semangat. InsyaAllah. Jika kau tidak cukup duit, nanti kasih tahu kami, bahawa seorang RM2 kami derma. Okey. Dunia ini ibarat dua lapisan rasa. Nah, musannif mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala pada memahamkan kita tentang dunia. Nah, dia kasih ibarat, dia kasih contoh. Katanya, dunia ini ibarat dua lapis rasa. Dua lapis rasa. Ada dua rasa. Kalau kuih itu ada dua rasa. Itulah kot. Kan? Di luarnya rasa pahit dan di dalamnya rasa manis. Katanya, makan yang pahit itu dulu. Nah, sekarang ada dua rasa. Satu pahit, satu manis. Luar pahit, di dalam manis. Nah, kalau kau mau makan kau mau mendapat yang manis, kau perlu gigit dulu yang pahit itu. Ya kan? Bahasanya begitu. Okey. Seseorang itu hendaklah rasa yang pahit itu dulu sebelum dapat merasai yang manis. Bersabarlah memakan yang pahit itu dulu supaya dapat yang manisnya. Nah, jadi dimaking perkataan itu. Dimaking ayat itu. Bersabarlah memakan yang pahit itu dulu supaya dapat yang manis. Nah, kalau kau tidak sabar, kau mau makan yang manis, kau tidak mau yang pahit, rusak buah itu terus. Ya kan? Akhirnya makan pun tidak dapat. Rusak buah. Nah, katakan buah itu buah apa? Buah itu buah apple, katakan. Kan? Nah, kau mau makan yang di dalamnya manis. Akhirnya rusak buah itu. Kau korek sana, kau korek sini. Kan? Jadi bersabarlah memakan yang pahit itu dulu supaya dapat yang manisnya. Oleh itu, barang siapa bersabar dengan ujian-ujian dunia ini, nah secara sederhana dia mengajar kita tentang dunia, dan kemudian katanya, barang siapa bersabar dengan ujian-ujian dunia ini, nah faham kita sudah bahawa sarana, dunia itu adalah sarana, dan sarana itu adalah tempat ujian. Okey. Barang siapa bersabar dengan ujian-ujian dunia ini, akan berhak mendapat hasil dan ganjaran yang baik dan bagus.
Jadi siapa yang bersabar, dia berhak mendapat ganjaran yang baik dan bagus. Dia berhak mendapat kebaikan-kebaikannya. Okay. Tapi orang selalu tidak sabar kan? Nah, kerana tidak sabarnya dia buat benda-benda yang salah. Terlibat dengan benda-benda yang salah, benda-benda yang haram dan sebagainya. Nah, semua itu kerana apa? Kerana tidak sabar. Tidak sabar dengan susah payah dunia sikit. Tidak sabar dengan belajar, susah payah belajar sikit. Gitu kan? Tidak sabar begitu, tidak sabar begini. Nah, akhirnya kita melakukan perkara-perkara yang tiga itu ya. Kita melakukan perkara-perkara yang merosakkan sarana. Itu nombor satu. Nombor dua, kita melakukan perkara-perkara yang merosakkan pinjaman. Dan nombor tiga, kita melakukan perkara-perkara yang merosakkan hak ke atas pinjaman. Jadi hak kita ke atas pinjaman itu adalah meraih kebaikan selepasnya. Gitu kan? Jadi selepas ujian dan sebagainya, nah kita nanti meraih kebaikannya. Kebaikan itu apa? Setengah ulama bilang kebajikan. Jadi kalau sekarang kita sabar dengan sarana hidup kita ini, kemudian kita apalagi ya, kita menjaga pinjaman itu dengan baik, gitu kan? Nah, nanti kita peringkat ketiga kita berhak untuk mendapatkan hasilnya. Nah, jika kita tidak menjaga ataupun sarana yang ada pada kita itu tidak kita jaga dengan baik, nah rusak pinjaman kita. Pinjaman kita belajar sudah, kredit lah, atau kan uang modal lah, semua itu kita belajar sudah. Nah, rusak kredit kita, rusak uang modal kita. Nah, apabila rusak semua itu, kita tidak berhak ke atas kebaikan. Nah, itu dia memaksudkan kepada kita. Okey. Oleh itu, barang siapa bersabar dengan ujian-ujian dunia ini, akan berhak mendapat hasil dan ganjaran yang baik dan bagus. Ibarat orang makan gaji, kerja dulu baru dapat gaji. Nah, ini tidak perlu huraian lagi. Lapisan yang pahit itu perlu dihabiskan, barulah dapat merasa lapisan yang manis pula. Macam itu. Berarti kita perlu menempuh satu ujian. Nah, di sana ada ujian, di sana ada usaha, di sana ada kepayahan, susah payah. Nah, kemudiannya kita akan mendapat hasilnya. Faham tak? Nah, kalau hidup kita ini tidak ada ujian, kemudian di sana tidak ada usaha, tidak ada susah payah. Nah, tetap juga dengan ujian, tapi kita tidak mendapat hasilnya. Tidak mendapat hasilnya yang baik. Nah, itu maksudnya. Oleh yang demikian, oleh kerana itu, apabila si hamba itu patuh kepada Allah, patuh, taat. Melakukan yang disuruhnya dan meninggalkan yang dilarangnya. Melakukan yang disuruhnya, meninggalkan yang dilarangnya. Apa itu? Melakukan yang disuruh, meninggalkan yang dilarang itu apa? Agama. Nah, bagus, faham semua orang sudah. Okey? Berarti melakukan melaksanakan yang disuruhnya dan meninggalkan yang dilarangnya agama. Melaksanakan agama. Nah, apakah memadai dengan melaksanakan agama? Belum cukup bah. Bertawakal bulat kepadanya. Bertawakal dengan makna tunggal apa? Berhubungan. Berhubungan itu artinya membina hubungan yang baik, membentuk hubungan yang baik. Nah, itu berhubungan. Bertawakal berhubungan bulat kepadanya. Bulat dengan makna sebenar. Bulat dengan makna sebenar, dengan makna yang sebenar ya. Bulat dengan makna yang sebenar. Nah, bukan main-main, bukan palsu-palsu, bukan tipu-tipu.
Nah, berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala betul-betul. Nah, itu maksudnya kan. Kenapa? Nah, kerana ada orang yang hubungannya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala secara tipu-tipu. Nah, secara tipu-tipu itu kemudian disebut oleh Al-Quran, bukan kemudian, Al-Quran menyebutnya dulu dengan nifaq. Nah, itu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala secara tipu-tipu. Secara bohong-bohong, secara main-main. Nah, ada apa tentang itu Allah tegur kita di dalam Quran? Kan? Mereka mentaati Allah Subhanahu wa taala secara main-main. Apabila mereka hampir kepada jurang neraka, sebagainya ayat itu. Nanti kita jumpa. Okey. Jadi jangan main-main. Jelaskah? Kita dalam kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun dalam melakukan suruhan dan larangannya, jangan main-main. Bersungguh-sungguh. Gitu kan? Lawan bersungguh-sungguh itu main-main. Dan main-main itu nanti akan merusakkan diri kita sendiri. Jelaskah? Okey. Bertawakal bulat kepadanya menurut takdirnya. Menurut takdirnya. Menurut ay menerima. Menurut ay menerima takdirnya. Nah, apa maksud menerima takdirnya di situ? Nah, boleh saja kita sebut menerima dengan redha takdirnya. Menerima dengan redha takdirnya. Allahu Akbar anakku. Terlanggar. Tak apa. Menerima menurut ay menerima dengan redha takdirnya. Jadi kita terima dengan redha apa? Ada orang sakit gigi, ada orang sakit gusi, ada orang sakit urat, ada orang sakit pinggang, macam tua sudah Walid. Kamu orang mau suruh Walid buat kerja macam orang muda. Macam mana? Bila Walid buat kerja, kamu orang lari. Bila Walid buat kerja, kamu orang lari. Wah, kamu orang tinggal suruh Walid buat kerja macam orang muda kah? Jadi sakit pinggang, sakit itu, sakit ini macam-macam. Jadi Walid terima saja takdirnya. Alhamdulillah. Bas sekejap lagi kamu orang pulang, makan-makan, pulang semua Walid buat kerja. Wah. Dan bila ia telah memakan yang pahit, dan apabila ia telah memakan yang pahit, nah majas ini apa? Majas ini terkait dengan apabila dia telah melalui ujian, dan bila ia telah memakan yang pahit, ai melalui ujian, melalui berusaha, melalui bersusah payah. Nah, 3 itu. Dan bila ia telah memakan yang pahit, ai melalui 3 perkara yang kita sebutkan tadi, menghapuskan hawa nafsu keiblisannya. Mesti ada perkataan maka dalam bahasa Arabnya fa litanbih, dalam teks Arabnya maka menghapuskan, ai menghapuskan ai menundukkan, merendahkan. Menghapuskan, jadi kita ambil makna yang paling yang sederhana saja ya. Menundukkan ai merendahkan. Kerana menghapuskan ini maknanya agak tinggi itu. Menghapuskan ai menundukkan dan merendahkan hawa nafsu keiblisannya. Hawa nafsu keiblisannya. Hawa nafsu yang apa? Yang disebut keiblisan di sini merujuk kepada kerosakan yang pertama apa? Badaniah. Kerosakan yang kedua syahwiyah, dan kerosakan yang ketiga apa? Haiwaniyah. Nah, apabila ketiga-tiga itu rusak, kemudian disebut keiblisan. Hakikatnya tidak ada hawa nafsu keiblisan.
hawa nafsu keiblisan itu disabitkan dengan mengikut iblis. Nah, kita belajar di maqamat. Kita belajar di maqamat yang asfal. Ya kan? Yang asfal, yang jatuh ke bawah sana, pertama nafsu, nah kedua iblis. Pertama mengikut nafsu dan kedua mengikut iblis. Nah, itu bilang hawa nafsu keiblisan. Jadi gambarannya rusak sudah diri kita. Terpengaruh dengan badania, terpengaruh dengan syahwiyah, terpengaruh dengan haiwaniyah. Nah, kemudian disebut keiblisan. Jelaskah? Dan bila ia telah memakan yang pahit, melalui ujian pertama, yang kedua melalui berusaha, yang ketiga melalui bersusah payah, maka menghapuskan hawa nafsu keiblisannya. Itu yang akan menghapuskan atau menundukkan, merendahkan hawa nafsu keiblisannya. Jadi rupa-rupanya ujian yang kita tempuh, kemudian berusaha, kemudian bersusah payah. Nah, ini yang akan menghapuskan atau menundukkan dan merendahkan hawa nafsu kita. Nah, begitu. Nah, kalau ikut nafsu kita, macam-macam kita mau buat dulu kan. Ini malam mau karaoke. Besok malam mau dangdut. Lusa malam mau diskotik. Kan? Macam-macam lagi. Mau sebut pun tidak tahu. Lagi malam mau bawa lari anak dara orang. Kan? Macam-macam. Tapi semua itu, apabila nafsu kita menjadi rendah ataupun tunduk, nah kita pun cool saja. Kan? Semua kita cool saja. Tenang saja. Kan, berada di pondok ini, terperap di dalam hutan. Kan? Tidak melihat dunia luar. Nah, orang bilang apa, seperti katak bawah tempurung kita di pondok ini. Nah, terserah dia apa kan. Jadi kita tidak terpengaruh langsung. Kan? Kau ada terpengaruh kah rantau? Mau pergi ke pekan sana kah? Mau hidup di pekan sana? Adakah? Setakat dia ada lagi bagus. Alhamdulillah. Kan? Ada yang terpengaruh dengan dunia luar kah? Dia mau jadi pramugari kah? Adakah? Ada orang mau jadi pramugari? Pramugari. Lelaki bilang pramugara. Mau jadi sotong ada. Kan? Nah, kita sekurang-kurangnya hawa nafsu kita tertunduk saja. Gitu kan? Nah, kalau ikut, Walid pun mau saja pergi sana, pergi sini, pergi sana, tapi nah. Faham kah? Okey. Dan menghancurkan, katanya, dan menghancurkan matlamat. Begitu juga apabila kita memakan yang pahit. Nah, kiasannya tadi, iaitu kita melalui ujian, melalui usaha, melalui bersusah payah, memakan yang pahit, menghapuskan hawa nafsu, menghancurkan matlamat. Nah, perkataan ini agak ekstrim ya. Menghancurkan, kalau tadi menghapuskan, nah, Walid gunakan istilah merendahkan, menundukkan. Nah, perkataan kedua menghancurkan matlamat. Nah, kita rendahkan, menghancurkan itu agak ekstrim perkataannya. Nah, kita tukar saja kepada membaguskan, mengelokkan matlamat, membetulkan matlamat. Nah, kalau sebelum ini matlamat kita bagai-bagai kan, macam-macam matlamat kita. Nah, sekarang matlamat itu bertukar menjadi betul. Menjadi betul, menjadi benar.
Lillahi Rabbil Alamin. Aku belajar kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Gitu kan? Aku belajar bukan aku mau syok-syok. Kau mau cerita orang aku belajar ke bagaimana? Tidak, Pak. Aku belajar kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, matlamat kita jadi betul. Gitu kan? Okey. Dan begitu juga menghancurkan tadi, menghancurkan, istilahnya menghancurkan ya di sini, membetulkan matlamat dan kehendak ai keinginan ego yakni dirinya egoism. Dalam bahasa Arab, dalam terjemahannya keakuan. Itu dalam terjemahan kita ya. Ego bahasa orang putih lah. Egoism. Ego dengan makna apa ya? Ego juga kita sebut ego kan. Nah, ego apabila diterjemahkan daripada bahasa Arabnya adalah ananiyah. Di perkataan Arab bagi istilah ego adalah ananiyah. Katanya ya, ananiyah. Ananiyatun. Ini. Jadi perkataan ananiyah ini kemudian diterjemahkan dengan ego. Dan ego ini dalam pencerahannya adalah keakuan. Keakuan mana Walid pun susah mau sebut. Ini. Jadi ini perkataan tambahannya ke. Ini. Macam mana mau sebut? Bolehkah? Keakuan. Akulah yang pandai, akulah yang bijak, akulah yang tahu, akulah itu, aku, segala-galanya aku. Nah, ini satu penyakit. Faham tak? Nah, di situ pentingnya kita faham ilmu diri. Ilmu tentang diri. Nanti Walid ajar kamu orang ke depan lagi, advance lagi. Aku. Nah, akhirnya, keakuan di sini, Walid padam kecil sangat kan? Ego, keakuan. Jadi kita bahagi kepada 3. Nah, akhirnya tinggal ini. Aku segala-galanya, betulkah? Faham tak? Nah, sekarang bila kita sebut aku, kamu orang belum sampai ya, tapi Walid saja bincang ya. Betulkah ada aku? Betulkah ada aku? Nah, kau pun nanti aku. Semua orang bilang aku kan? Semua orang bilang aku. Jul, angkat tangan Jul. Angkat tangan. Tangan siapa itu? Tangan aku. Faham tak? Makil, kau tunjuk mata kau. Mata siapa itu? Mata saya, mata aku. Sama saja apa? Nah, kau tunjuk telinga. Rantau. Telinga siapa tu? Aku. Nah, dengar baik-baik ya. Dalam bahasa orang putih dia panggil apa ya? Aku. Myself. Self. Cuba kaitkan dengan perkataan bunuh diri. Bunuh diri. Kenapa dia sebut bunuh diri? Kenapa dia tidak sebut bunuh aku? Itu di antara topik-topik yang akan kamu orang bincang nanti. Okey? Demi mencari aku. Jadi, sekejap. Sila mau tanya kah? Okey, sekejap ya. Okey, aku tadi, kau bilang tangan aku, telinga aku, mata aku. Nah, hakikatnya aku itu adakah? Kenapa tiada? Kenapa tiada? Jawab itu dulu.
Aku itu adakah? Ha? Ada? Tiada. Kenapa kau jawab tiada? Nah, yang kau tunjuk tanganku tadi itu adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kau tunjuk telingaku tadi pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kau tunjuk mataku tadi pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kau ada apa? Jelas? Faham tak? Nah, belum lagi apa yang lain-lain. Bebet yang kau ada itu adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Betul ke Jul? Nah. Faham tak? Butterfly yang kau ada itu pun pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Kau mau cakap apa? Nah, kemudian kau bilang aku, tanganku, mataku, bangkit bilang bebetku, kau bilang butterflyku. Nah, nanti kita kaji sampai ke situ, kita belajar sampai ke situ. Jelaskah? Nah, sekarang perhatikan ya. Dan menghancurkan matlamat, membetulkan matlamat kita dan kehendak ego, dirinya. Nah, disebut itu keakuan. Menghapuskan yang itu. Mau menghancurkan yang itu, membetulkan yang itu. Nah, hakikatnya tidak ada keakuan. Hakikatnya adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, faham tak? Jelaskah? Faham ke Sila? Selesai dulu, nanti kau tanya sekejap. Faham Jul? Nah, kau ada apa? Tiada kan? Nah. Jadi, ujian, usaha, dan apa tadi? Dan bersusah payah ini membantu kita untuk apa? Membantu kita untuk menundukkan, merendahkan hawa nafsu, menghancurkan atau membetulkan matlamat kita yang salah kepada betul, dan boleh juga kita gunakan menghancurkan atau membetulkan kehendak keinginan ego dirinya. Keinginan ego dirinya bermaksud keakuan yang kita sebutkan tadi. Supaya kita berdiri di atas paksi yang benar. Yang benarnya kita tidak memiliki apa-apa, melainkan dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tanganku milik Allah, mataku milik Allah, bahkan seluruh tubuhku dari kepala sampai kaki, luar dan dalam, milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang benar. Faham tak? Ya, tiada aku pada situ. Tidak ada keakuan. Nah, bermaksud tidak ada ego. Walaupun satu sisi ego itu menjadi bahagian daripada hidup orang kan. Kalau suami dia ada egonya sebagai suami. Isteri dia ada egonya sebagai isteri. Lelaki ada egonya sebagai lelaki. Perempuan pun ada egonya sebagai perempuan, Mbak. Nah, satu sisi itu adalah bahagian daripada hidup. Tapi sisi hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, keakuan tidak wajar ada. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, kita dengan penuh sedar bahawa tangan kita ini dipinjamkan oleh Allah. Mana lebih bagus dengan kita tidak sedar tangan kita dipinjamkan oleh Allah. Kita dengan penuh sedar telinga kita dipinjamkan oleh Allah. Mana lebih bagus dengan kita tidak sedar bahawa telinga kita dipinjamkan oleh Allah. Nah, yang tidak sedar itu akan menggunakan pinjaman, kita belajar tadi kan, akan menggunakan pinjaman ini kepada hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan yang sedar itu akan menggunakan pinjaman ini kepada hal-hal yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jelas ke Jul? Ya, sila. Soalan kau tadi. Macam mana? Tidak dengar apa? Sila apa? Sila Hah? Hah? Nah, itu isu lain. Kau jangan membawa isu itu dalam hubungan, isu hubungan. Kita sekarang bercakap tentang hubungan.
Nah, kita tidak lari dari tajuk hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala tidak ada keakuan, semuanya milik Allah. Nah, begitu. Jelas tak? Jelas? Nah, nanti yang soalan kau tadi itu terkait dengan perhubungan. Kan? Aku ini bodoh, aku ini tidak tahu. Nah, itu perhubungan. Terkait dengan perhubungan. Nah, perhubungan kalau kita berasa kita tidak tahu, belajar. Ya kan? Nah, begitu, Pak. Jelas sudah itu. Kalau kita berasa kita tahu, kita pandai, nah kita ajar orang lain. Itu perhubungan isunya. Paham, Jul? Jelas ke sila? Okey. Maka Allah akan memberinya, nah implikasi. Implikasi daripada apa? Daripada terhapusnya, tunduk atau rendahnya hawa nafsu kita. Kemudian betul matlamat kita. Kemudian terhapus juga kehendak ataupun keinginan ataupun ego diri kita. Maka Allah akan memberinya kehidupan. Maka Allah akan memberinya kehidupan yang baru. Allah akan memberinya kehidupan yang baru. Nah, kenapa kehidupan yang baru? Nah, kehidupan itu akan menyalahi keadaan awalnya. Nah, kalau kita bilang tadi, keadaan awalnya oleh kerana dia tidak sedar diri, oleh kerana dia tidak sedar diri, oleh kerana dia jahil tentang dunia, tentang Allah, tentang dunia, maka kehidupannya itu sarananya macam milik dia saja. Nah, tidak timbul pinjaman daripada Allah ke, hak-hak ke atas pinjaman, tidak timbul itu. Nah, berarti dia melakukan dalam kehidupan dunianya, dia melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, pinjaman Allah Subhanahu wa taala, mata, telinga dan sebagainya itu kita sebutkan tadi digunakan sebebas-bebasnya sampai merosakkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kehidupannya. Nah, apabila berlaku kepada dia yang kita sebutkan tadi bebas daripada jahil tentang Allah, bebas daripada jahil tentang dunia, kemudian dia memahami dunia ini ujian, dia memahami tempat berusaha, dia memahami dunia ini sebagai tempat bersusah payah. Nah, dia melalui keadaan-keadaan itu, kiasannya makan yang pahit itu tadi. Nah, ini semua akan membantunya untuk apa? Ini semua akan membantunya untuk menundukkan atau merendahkan hawa nafsunya, kemudian membetulkan matlamatnya, dan kemudian menghapuskan ego dirinya, keakuan itu tadi. Nah, itu. Okey? Maka jika begitu, maka Allah akan memberinya kehidupan yang baru. Nah, apa maksud kehidupan yang baru? Nah, berarti berubah. Kan? Kehidupan yang baru berarti daripada salah kepada betul, daripada merapu kepada benar, itu kan? Nah, itu kehidupan yang baru. Nah, sisi lain, para ulama mengatakan kehidupan yang baru adalah tumbuhnya perasaan, tumbuhnya rasa dan perasaan yang baru. Nah, yang baru itu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita jumpa banyak orang seperti ini. Mengesahkan sebagai evidence, sebagai bukti mengesahkan maklumat yang kita bacain. Nah, ada orang dulunya macam-macam, begitu begini, begitu begini, begitu jahat macam-macam. Dosanya macam-macam. Nah, sampai satu keadaan dia berubah. Kembali dia kepada Allah SWT. Nah, apa dia bilang? Saya seperti mati hidup semula. Ya kan? Banyak orang seperti itu. Jelaskah? Nah. Orang yang buat jahat, dahsyat, macam-macam hal, dia patah balik kepada agama, patah balik kepada apa yang mau belajar agama, mau mengenal Allah SWT. Kita yang sedang belajar agama, mengenal Allah SWT dan sebagainya, mau lari jadi jahat. Ini pelik. Kan? Okey. Dan kehidupan yang baik bilangnya. Ulang ayatnya. Maka Allah akan memberinya kehidupan yang baru. Nah, baru, nanti kita belajar lagi ya. Baru di sini terkait dengan jiwa yang baru.
Jadi dhabit saja. Baru, kehidupan yang baru terkait dengan jiwa yang baru. Macam mana jiwa yang baru? Pemikirannya baru, perasaannya baru, akalnya baru, hati yang baru. Semuanya baru. Begitu. Dan kehidupan yang baik. Dan dia juga akan mencapai kehidupan yang baik. Tidak bermaksud kehidupan yang baik itu dia bebas daripada ujian, bebas daripada usaha, bebas daripada bersusah payah. Tidak maksudnya begitu. Cumanya kehidupan yang baik itu adalah dia dapat melalui apa yang kita sebutkan tadi dengan tidak memutuskan hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ujian itu sama saja. Berusaha itu sama saja. Bersusah payah itu sama saja. Bezanya orang yang baru ini akan akan menikmati, begitu. Orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kehidupan yang baru dan kehidupan yang baik ini akan menikmati. Faham tak? Dia akan menikmati ujian itu. Dia akan menikmati berusaha itu. Dan dia akan menikmati bersusah payah itu. Maksudnya begitu. Boleh faham tak? Kebahagiaan katanya dan kehidupan yang baik, kebahagiaan, dia akan merasakan kebahagiaan dalam ujian, dalam berusaha, dalam bersusah payah dia merasakan kebahagiaan. Keselamatan demikian juga dia akan merasakan keselamatan. Kemuliaan, demikian juga dia akan merasakan kemuliaan. Ini isu rasa dan perasaan juga ya. Kalau rasa dan perasaan kita itu hidup, kita akan dapati berada di dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah kemuliaan. Kita akan dapati begitu. Dengan syarat rasa dan perasaan kita itu hidup. Takut-takut rasa dan perasaan kita itu mati, kita berada di dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak merasakan itu kemuliaan. Rasa mau ikut orang saja. Orang semua boleh telanjang, kenapa aku tidak boleh telanjang? Kau mau telanjang, telanjanglah. Kan? Orang semua begitu, begini. Kenapa kita tidak boleh begitu, begini? Orang boleh karaoke, kenapa kita tidak boleh karaoke? Misalnya kan. Jadi kita akan tertarik-tarik kepada keburukan-keburukan. Faham tak? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala apabila memberi kehidupan yang baru, kehidupan yang baik, memberikan kita kebahagiaan, keselamatan, termasuk kemuliaan. Allah campakkan rasa kemuliaan itu dalam diri kita. Ketika itu kita rasa sangat bagus kita berada di dalam syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tidak rasa janggal, kita tidak rasa malu kepada orang-orang yang tidak mengikut syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Hal ini boleh tengok di dalam Facebook ke dalam YouTube, kau boleh tengok orang-orang Islam di Amerika, orang-orang Islam di Jerman, di Perancis. Mereka tidak ada rasa malu, bahkan mereka berbangga. Mereka merasa bangga. Itu satu kemuliaan. Mereka menganggap ini satu kemuliaan. Mereka berbangga. Solat saja tidak peduli orang apa. Di padang mereka solat. Kita kalau mau solat itu pun sampai-sampai tidak solat. Kan? Mereka solat saja. Tidak peduli di mana pun. Orang mau tengok ke apa ke, dia peduli, dia solat. Orang tanya, kamu orang buat apa? Kami solat. Apakah ini agama kamu? Ya, agama kami. Apa agama kamu? Islam. Islam mengajar solat begini kan? Ya. Dia cerita, sampaikan pada orang. Kan? Tanpa segan silu. Kita mau cakap agama dengan orang pun kita masalah saja. Betul kan? Mau ajak orang kembali kepada Islam pun kita susah. Mau ajak orang ikut Al-Quran Sunnah pun kita susah. Mau ajak orang mengaji pun kita susah lagi. Itu perbezaannya. Dan kadang-kala kita tidak merasakan posisi kita berada itu satu kemuliaan. Itu. Kan? Jadi timbul dalam diri kita rendah diri. Kita merendah diri kepada orang-orang yang jahil. Kita merendah diri kepada orang-orang yang tidak mengikut agama. Kan? Itu salah kita. Padahal kita berada di kemuliaan sudah. Okey. Dan Allah akan memeliharanya. Dan Allah akan memeliharanya, menjaganya. Kita bilang sudah tadi di sini. Sebut sudah tadi di sini.
Nah, apabila kita menjaga, semua ini kita jaga, nanti Allah menjaga kita. Kan? Kita menjaga Allah, Allah menjaga kita. Padahal kita tidak mempunyai keupayaan apa-apa. Okey. Dan Allah akan memeliharanya dan memberi perlindungan kepadanya. Memberi perlindungan kepadanya. Nah, cara mana Allah memelihara menjaga kita? Dengan memberi perlindungan kepada kita. Nah, apa susahkah kepada Allah SWT memberi perlindungan kepada kita? Idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah SWT bila menghendaki sesuatu, dia bilang jadi saja. Nah, tidak perlu buat itu, buat ini, buat itu, buat ini. Kan? Allah mau kasih Michael jadi hero Melayu terakhir misalnya. Nah, jadi hero Melayu terakhir buat dia. Ya. Jadi itu. Jelaskah? Si hamba itu pun, katanya, si hamba itu pun jadilah seperti bayi yang disusui oleh ibunya. Jadilah si hamba itu, majasnya seperti bayi yang disusui oleh ibunya. Bayi yang disusui oleh ibunya. Itu majasnya. Apa? Iaitu bayi itu tidak perlu lagi mencari makan. Nah, di mana bayi itu tidak perlu mencari makan. Dalam arti kata yang lain, tidak perlu berusaha, bersusah payah. Nah, itu. Ya kan? Ibunya yang memberinya makan. Bahkan ibunya yang memberi dia makan. Nah, jadi majas itu kepada tidak perlu bersusah-susah. Allah akan beri ia rezeki tanpa bersusah payah. Nah, itu penjelasan. Allah akan beri ia rezeki tanpa bersusah payah dan berusaha keras di dunia ini dan juga di akhirat kelak. Nah, itu implikasi. Kesan. Kesannya apabila Allah Subhanahu wa taala istilahnya ialah Allah menerima diri kita, apa itu? Kan? Istilahnya terkait dengan dasar yang kita ajar, Allah menerima diri kita. Ya kan? Satu, ilmu. Kedua, sedar diri. Ketiga, Allah menerima diri kita. Nah, apabila kita keluar dari jahil tentang Allah, jahil tentang dunia, nah masuk kita kepada sedar diri. Apabila kita sedar diri, Allah menerima diri kita. Nah, jadi dasar Allah menerima diri kita yang sedang kita bercakap ni. Nah, jadi apabila Allah menerima diri kita, Dia akan memberikan kehidupan yang baru kepada kita, kehidupan yang lebih baik, kebahagiaan, keselamatan, kemuliaan, dan Allah akan memeliharanya dan memberi perlindungan kepadanya. Si hamba itu pun jadilah seperti bayi yang disusui oleh ibunya. Yaitu, bayi itu tidak perlu lagi mencari makan. Ibunya yang memberinya makan. Nah, kiaskan Allah SWT, kita dengan Allah SWT. Apabila Allah SWT menerima diri kita, nah, kita tidak lagi melalui kepayahan-kepayahan seperti kepayahan-kepayahan yang dilalui oleh semua manusia. Fahamkah? Nah, itu bezanya. Seperti apa? Seperti bayi yang sedang menyusu. Nah, tidak perlu bersusah payah dia. Sikit saja usahanya. Nah, pap, dapat susu. Betul kan? Nanti mangkil. Ada isteri nama Mira Idora, nah ada anak kau lihat sendiri bangkil. Pam. Diam dia. Pop. Diam dia. Nah, begitu saja. Allah akan beri ia rezeki tanpa bersusah payah. Nah, itu ayatnya. Allah akan beri ia rezeki tanpa bersusah payah. Nah, hal ini bukan gambarannya di sini. Allah sebut sendiri di dalam Al-Quran kan. Yang kita selalu baca. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa yarzuqhu, dan kami berinya rezeki min haitsu dari mana-mana. Min haitsu ini maknanya dari arah mana. Min haitsu la yahtasib, yang tidak disangka. Allah sebut begitu dalam Quran. Kau yakin ke? Lina, kau yakin atau tidak? Mana kau yakin? Wah.
Okey. Allah akan beri ia rezeki tanpa bersusah payah dan berusaha keras. Tanpa bersusah payah dan berusaha keras di dunia ini dan juga di akhirat kelak. Begitu juga di hari akhirat. Nah, demikian. Jadi, kesimpulannya balik kepada apa yang kita bincangkan tadi. Ya. Kita jangan jahil tentang Allah, itu pertamanya. Yang kedua, kita jangan jahil tentang dunia. Nah, itu yang keduanya. Nah, lawan daripada jahil artinya alim. Alim bertitik tolak dari ilmu. Nah, lawan daripada jahil adalah ilmu. Kan? Nah, berarti kita mempunyai ilmu. Dan ilmu itu akan mencetuskan, menghasilkan sedar diri kita. Nah, kita belajar tentang sedar diri tadi kan. Nah, apabila kita sedar diri, Allah Subhanahu wa taala menerima kita. Implikasi daripada Allah menerima kita, nah kita sebutkan ini. Tidak ada susah payah dalam kehidupan ini. Kan? Tanpa bersusah payah dan tanpa berusaha keras di dunia ini. Nah, dia akan mencukupi saja, akan memadai saja. Faham tak? Tadi pun kami bincang juga tentang berbimbang. Tadi boleh sebut kemurangan, berbimbang. Berbimbang berarti kita membawa satu penyakit di dalam rohaniah kita. Nah, kita terus sakit saja. Kenapa berbimbang? Jawapannya sama saja. Jahil tentang Allah, jahil tentang dunia. Faham tak? Kemudian kata musannif, si hamba janganlah menyangka yang ia tidak diuji dan dikurnia dan kurniaan yang diterima itu akan berkekalan. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, kita berhenti awal. Awal kah? Awal sikit. Berhenti awal, berletih. Ini hari satu hari Walid mau tidur, mau rehat, datang tamu, sembang. Mau rehat, datang tamu lagi, sembang. Jadi letih. Tidak sempat rehat. Kamu tanya apa, Fas? Ha? Bukan mau tanya kah? Bukan mau tanya kah? Nah, ada mau tanya apa? Jadi kamu orang sebelum kita belajar lagi tahap lagi ke depan tentang diri ya, hal-hal sebegini perlu kamu orang faham dulu. Jadi jangan malas baca fahamkan betul-betul. Okey. Ada soalan tiada? Ada soalan tiada? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Astaghfirullah.